Нэдиэлэ уон бастыҥ сонунун билиһиннэрэбин. Бу иннинэ үөрэх уонна профессиональнай үөрэх министиэристибэлэрэ тус-туспа салаа эбит буоллахтарына, мантан инньэ Ил Дархан ыйааҕынан Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕин уонна наукатын министиэрсэтэ диэн ааттанна. Итиэннэ министринэн Владимир Егоров ананна, Ил Дархан Владимир Анатольевич үөрэх, наука эйгэтигэр үгүс уопуттааҕын бэлиэтээтэ. Онон икки министиэрстибэлэр холбоһууларын үлэтин чугас кэминэн үмүрүтэригэр эттэ. Антон Привольнов маҥнайгы ханаал аатырбыт биэриитин ыытааччыта Дьокуускайга кэлэн Сайсары ырыынагын кэрийдэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускай куоракка киэн далааһыннаахтык Саха сирин амтана фестиваль быйыл үһүс төгүлүн ыытылынна. Антон Привольнов манна сырытта уонна Дьокуускайга сырыытын түмүгүнэн биэриилэри оҥоруоҕун, араас санааны торумнуу сылдьарын бэлиэтээтэ. Нам улууһун олохтооҕо Евдокия Гаврильева күнэ сибэккилэриттэн оранжереятыттан саҕаланар. Кини оранжереятыгар кыс ортото дьэдьэн үүннэ. Быйыл Италия суордун олортум. Үчүгэйдик астаналлар, билигин бүтэһиктэрин биэрэ тураллар. Хайа да сибэккини мин мээнэ уһаппакка, быһан уонна эргэрбит сэбирдэхтэрин утары ылан иһэбин диир. Ол иһин үүнээйилэрим бары хойуулар, күөхтэр диэн быһаарар хаһаайка. Бу күннэргэ бассаабынан Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысхатынан ыарахан уйуктаах массыына норуокка киэҥник биллэринэн пятитонник муус анныгар түспүт диэн сурах тарҕанна. Бу туһунан ыксаллаах быһыы-майгы министиэрстибэтин Саха сиринээҕи официальнай собуоккатыгар суох. Дьиҥэр, Аллараа Бэстээх Дьокуускай хайысханан туорааһын эһиил биирдэ тохсунньу бэһис күнүттэн көҥүллэниэхтээх. Дьокуускай пааркатыгар тииҥнэр олохсуйбуттара уонча сыл буолла. Айылҕа маанылаах оҕолоро киһиттэн куттамматтар, илииттэн кэлэн аһыы үөрэммиттэрэ ыраатта. Ол да буоллар куорат килбэйэр киинигэр Орджоникидзе болуоссатын таһыгар биир тииҥ кэлэн аһыыр идэлэммитэ дьикти. Тииҥ ыттартан, массыыналартан куттаммакка, уулуссалары туораан кэлэр эбит. Тиини Орджоникидзе уулуссатыгар баар парикмахерскай үлэһиттэрэ көрөн хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Америка суруйааччыта Джордж Мартин айымньытынан «Игра престолов» сериал аан дойду үрдүнэн сүүсчэкэ мөлүйүөн сүгүрүйээччилэрдээх. Бу сериалга баар муус, хаар истиэнэҕэ майгынныыр көстүүнү Дьокуускай 202 оройуонугар оҥорбуттар. Кэскил фото маны бэлиэтии көрөн, хаартыскаҕа түһэрэн, Инстаграмыгар таһаарбытын элбэх киһи сэргээтэ. Ааспыт өрөбүлгэ Саха сирин саамай күүстээх мадьынытын быһаарар күрэхтэһии буолан ааста. Муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар күөн көрсүүгэ Томпо оройуонуттан Сергей Фролкин уонна Уус Алдантан Дмитрий Попов таҕыстылар. Дмитрий Попов ситиһиилэринэн Фролкинтан ордук диэн буолар. Оттон аны Фролкин Поповтан 30 киилэнэн ыарахан ыйааһыннаах. Онон кыайыыны ким ылыа эрдэттэн сэрэйэллэрэ диэххэ сөп. Сергей Фролкин муҥутуур кыайыылаах үрдүк аатын ылан Россия чемпионатыгар кытта барар быраабы ылла. Итирик суоппар хаайыллыан сөп. Ааспыт 2015 сыл от ыйын биир күнүгэр диэри ити быраабыланы кэспит суоппардар административнай эрэ эппиэккэ тардыллар этилэр. Биллэрин курдук, ити күнтэн саҕалаан Российскай Федерация Холуобунай кодексатыгар ыстатыйа эбиллибитэ. Бу ыстатыйаҕа олоҕуран урукку өттүгэр уруулга итирик олорон административнай эппиэккэ тардылла сылдьыбыт киһи хаттаан оннук турукка түбэстэҕинэ, холуобунай эппиэтинэскэ тардыллар. Ахсынньы икки күнүгэр Саха сирин хирурдара өссө биир сүҥкэн эпэрээссийэни оҥордулар. Харах өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһатыгар офтальмолог-хирурдар кыайан көрбөт икки ыарыһахха атын киһиттэн донортан ылан харах дьэҥкир бүрүөтүн ол эбэтэр роговицаны уларыттылар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтин иһитиннэрбитинэн, эпэрээссийэ оҥотторбут ыарыһахтар туруктара үчүгэй, билигин стандарт быһыытынан эмтэнэ сылдьаллар. Биллэр общественник Антон Васильев Фейсбукка санаатын суруйан элбэх дьону аймаата. Сыл киһитэ 2016 бириэмийэ тэрийээччилэрэ уолга бириис общественный деятель номинацияҕа кыайбытыгар Бириис быһыытынан буокка биэрбиттэр. Антон бытыылканы кыбынан турар хаартыската батсаабы бараата. Көрбүт, аахпыт дьон үксэ тэрийээччилэр сэмэлээтилэр. Кыһыйан абаран суруйбуттарын батсаап бөлөхтөргө тарҕаттылар. Эһиги нэдиэлэ уон бастыҥ сонунун көрдүгүт. Аныгыс көрсөххө диэри.